Hello, golte ho, nabonchauvin jan pha kahin bol uvin. Zogam Sihtui channel a mi tampin jong viewers hon ipi ti tam, tuchan in hunting nahin bol thei tapon, tahsa dammo nahim, ahilouleh bad comment ho jeh a, lhasetna lungnatna nanei jeh a nahin ngah ham ti jong tampi comment ahung in. Ahinla chu ho jeh chu ahipon, keima boina lam chom cheh kanei jeh a content hi kahin sem theilou joh joh ana hin, chena ding hi mun tampi ana um in, eikouva jong hi tampi ana um tan. Ahinla tun lha phat a hung pan kit thei a um jeh uvin, masapen in viewers ho chunga kipa thu kahin sei e. Tu jan phat a ichena diu hile, tu hi nidan pung 11 le makhai hung kitoh chet na, 11:30 time ahung hin, hidona hi Rongmei ho, keiho gam Assam, NC Hills Rongmei ho gam sunga. Hiche Rongmei ho hin amaho bagan lou jao a na, bagan ti tah tah hon. Hiche jao a hon neite hin ahon pam uva hi git le gao, thil sutheng a che teng mal git le gao nasatah ana jah jiu. Hiche git le gao ajah pau chu, kasei ding tuhsat gin hilou la. Amaho seidan in tuhsat gin teng le ka gin teng a le thil nasatah in thing kiho gin tabang ho thil kija jin. Che vang che da jing in nache ngam dem eitiuvin. Kache ding hi thil aum umlou keiman hetnomna a photchena a che ding bou kahi bouvin. Imacha boina ho sema che ding kahipoi. Nei phalpeh in tia kaga kithum le amahon jong hinge che tan eiti jeh uva. Tujan phat na hi, hiche Rongmei ho gam a hi kache ding ahin. Viewers, loi le pai, sopi u le naote ho, video pat a kon jon chan gei ve ding tepna sangpen kahin bol in, hoitah in ana veu hitin, comment jong hoitah tah hin bol hitin, bad comment hin bol ho jouse jong nachung uva kipa thu kahin sei thou ve. Ahinla, kitosot tu hi nang le kei dinga hatna, machalna ahi ti chu sumil louvin, video hi pat a kon chaichan na ve jing u hite. Lai hi alam lhahnau lampi chu ti ahin. Amaho seidan a chu. Che jong nache ngam ding ham eitiu hin. Thil hung toh le vang imacha kihon mo kapoh lou diu hi eitiu hi o. Gam hi agil thu hi, agil ni thu hi. Thingphung len tah tah jong um a chu, hiche bagan lei tabang a min le nei u na. Thing keh lou keh ho na kihoina mun ahin. Amun lah vang chu git nei tuh thu e. Nang thil um chet chet ho chu. Ave jeng ta. La hi alam lhahnau lampi chu ahin na. Lai la hi alam lhahnau lampi lah chu ahin. Amahon aseidan a hi, guys, akhosung Rongmei te hon seidan a hi. Anasa mong mong in hi kom lai lampi hi ka bagan, abagan neite jong hin juh doh ding tabang a thu ana sei u hin. Juh ding tia ana sei leu, thil chu ana het phah louvin mi tampi khosung vengsung mi chun ana choh thei kit lou, ajuh thei lou, taha um jeng hi gam hi. Hia chu amahon seina chu nei nodoh peh thei uva ahile, tahsan na nei mong mong a vang chu ka koma jong chu sei u hin. Nei nodoh peh uva ahile, hi kom lai ka gamsunga hi. Lakh 2, lakh 3 ti jongle ka pe ding ahi, ti chan a chu sei hin, hinla keiho hi nodoh thei, nodoh ding ti ho. a chu hung kalsonga hilou le ham hung a kahi pouvin, ahinle la keima kahung na hi a um um lou pau na thilsei u kicheh kicheh lou pa het nomna hung kahi in, abana hiche kanodoh thei uva hijongle Pathen Jesu Christa panna jal a kanodoh peh thei uva hijongle kanodoh diu ahi. Hichan a chu tilkhou kaseipeh hin, amaho jong athao nom in, ipi le amaho jong hiche hi video hi pat a kona, hin kisem a kona amaho jong ana vet u ahitai. Akinei thou in a. Lai lang bagan lei a ana bol ahi chu. Adon da u tai na. Thil git, thil kilah lah jeng phat na hin adon da uva le tahi a nang khul. Na suh tai. Tahin mun tampi jong ana um tan na, hoilai gam jouse ana sei leu hen. Kukiland gam, Nagaland, Manipur, Assam, Meghalaya, Tripura, gam North East sung sese sei jongleu tampi hi gam hi ana juhdoh jong i mai thei u, thil git le lou, thil tobang ho, thil kijah jeh hilou le ham kichatna tobang thil ana um jeh a. Hijeh a hi alengkhom mong ihiuvin, ahinle la hiche tahsanna a Pathen a hat te dingin na, lungneona umpon, amahon jong ima ngapchatna gunchu anei pouvin, tohkhahna jong anei thei deh pouve. Hia Pathen a hat ding hi thupi e. Kei jong hatmo lhasam kahi in, viewers hon, tin le family koi tobang Zogam Sihtui channel ana ve khalou lai, ana mu khalou lai hon jong neihin kithopi uva, taona ho a neihin kithopi jing diuvin jong kahung tauve. Kidemto pailha a, kitodopto, kitosotto na khang ahitai. Leiset khang hi masang lai golui khang tobang ahi talou jeh in, gal le tulai dinmun, mitphet kah louva hung lhung jeng tobang i umna mun jouse u ahi jeh ahi. Social media lama thilbol ho jouse hen lang, tahsa gama i thilbol ho jouse hijongle kitosotto uva, i kidopto diuvin kahin tem uve. Hilai Rongmei ho bagan sunga aumte, amaho bagan Rongmeite bagan neite seidan in, hikom lai bagan hi kum thum, kum li, kum nga kaboldoh theilou u ahitai, ti thu chu kakomin nasatah in ana seiuvin. Ajeh chu ipi jeh a naboldoh theilou ham tia kadoh le, kagam sung uva hi git le gao, ahilou le ham ka git, ahilou le husa git, chol chol tah a nang tah a git hung kisem ho bang ahilou le, thing le louna ho hung kihot ling a hitobanga thil natonga kache teng le aum jing jeh a, hiche gam hi kabol theilou u ahitai ti thu um jeh a, tun jan phat na kahung ahin. Hilai a hi tahsa gama agam neite, Rongmeite hin abol nom mama un agam hi. Ahinle la abol theilou jeh u chun, nangho mu theilouva lhagao hi a lengte na um u ham, na um lou u ham. Nangho um chu amahon asei uvin, keiman vang kamu khapon, he jong kahe khapon, ja jong kaja khapon, kahung visit masapen ahin. Hijeh chun na um uva ahile, kidang dang thil git hitam ahilouva ahile tua husa git asei ho bang banga thil nahin thopeh thei diu ham? Thil kim vang kijeh. Git hilou a, gim, thil gim sense kajeh. Na um leu, kichehna khat kana sei bangin, nei peh thei leu chun kipa um inte. Na um, na um lou het nomna, het photchen nomna pa a chu kei jong hung kalsong kahin, tujan phat na hi. Na thilbol theinau pa chu neihin tahlah peh thei diu ham? Le vang husa kit chu dan kija pon. Ole. Amaho sei ngam ha, ole. Hey. Na jao ham, guys? Koi lang sang do. Kiche to manin bolpeh thei diu ham? Hey, guys. Lai don vang hi la kilom hi git. Hey. Ja mo mo ve. Lai thing pang chu leng kilom e. Chong la ima la um kit pon. Ami vang keima imacha neilo thei lou diu hi o. Keima nangho ima lo a hung thei pon. Hei. Kotal kit hung chu nasa mong mong e na. Hunting fish. Hei. Ka kom le le. Ja thim em, guys? Lang sang. Lai ning lah chu, lai sung lah le kilom. Ina la ima mu ding ti ding la um pon. Na um mong mong ve ti chu. Keima tah in vang kahet, ahinla la viewers hon ahet ding, ahet lou diu vang kasei thei pon. Viewers hon nahet uva hijongle comment in git chu naja uvem, hoilang ham ti pa chu kei jong ka confuse jing jin. Ka masang don tah hung ging ham kati jongle. Lai don chu le vang kilom e. Hung ja ding phil to. Hei. Guys, jao dem. Chu. Lai don khoi hi. Guys, ipi la khat ve ka nai lu tom ti o. Lai don chu hi. Git um le chu tua. Hi. Lai don hi. Hi, lang an ding kit tai. Lai don chun ding kit tai. Namu uvem, ima kila kimu deh pon. Ting le, lim le mel a kilang te nahiu ham, ole git husa a, husa kiva, mi lhem te nahiu ham, ahilou le, lim le mel, ahilou le, shadow tabang a kilahsah te nahiu ham, hijongle na shadow hita jongle, neihin kilahsah diuvin kahin ti me. Ahilou le, shadow kilahsah te, lim le mel a kilang te nahi lou va, ahile na git na gao hun sem kit te mo vo. Iti ti nga le sem deh pouvin na. Tua song chu down cheh cheh jeng e, guys. Battery vang extra kapun kahin khel ding hin. Lungneo hon lang charge full kahin kibol man pon che. Hei. Naja mong mong, guys. Mihem. Hei. Lai, hilai mong mong lel. Chol tah mihem vang agam uva hi, hilai bagan neite umdan em. Mi hin gam hi kichoh son son jiu hin. Nasa mong mong na. Nasa mong mong, guys. Kiten mong mong. Hei. Ipi jeh a hitabang a hi, hikom lai gamsunga hitabang thil hi gitneina thil nabol jing u ham, kilahna nei jing ham, lhasetna, lungnatna nei a, hilou le ham hikom lai a bagan nei, amasapen pa hi. Nang le nang kithat nahi ham, ahilou a le na bagan na it jeh ham, na bagan na it ahi a hile, git khat nin sempeh kit un lang na it ahi a, tunung tubana kichoh ho hin, hitabang thil aja jing pau hi. Amahon la alung adong uvin, asei thei pouvin, hijeh a bagan hi adau tan. Hiche bagan ada nung uva hi, nangman na it jeh a hitabang git le gao ho hi nasem jing ham pa chu neihin sempeh tem vo. Hey guys, nave tem vo chu ipi ham ganhing. Mu thei lou ganhing tabang hung kilang ji ana cho chu. Mu vem che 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 che. Thangkit tabang, tokhe tabang. No vale. Chi ka masang ka chi. Hey. Hey. Zao bek chu. Lai chu lu ham, lai. Hello, lai kit na ka sa hin na ke jeng ka atel hin pe pe na. Hey, lai dun ka sa ki ni. Ami vang keima vang ima ni toh kha lou diu hi o. Hei ha. Chol lang ke chol jing. Nang noi a chi koi chapan phu dam. Hei. Paten bit ngai. Hoi lang ana ja be. Lai chu battery ka khel hen, guys. Tua vang challenge ka bol ding hi o. Ve ipi mong mong ti em. Lim le mel nei kilahpi thei leu nei kilahpi un lang. Ahilou va hile. Thil dang jat chu husa git hitalou va. Chol git. Heijam sap git hitalou va. Thil dang na bol thei nau pa, na ji nei nau ka um mong e ti pa chu nei hin vetsah leu chun. Phan ti, kipa um in ti. Agam ho vang thil hi um chu um ho chi si hong tui hi si tui. Um top chet chet jing la. Jat jat vang um tho agam. Tua hi git jat chom chih. Tu chun heijam sap git. Tehse, ahilou le lou nei tabang tehse bagan lei a chi a. Chol nang ta in ahung kile a. Lamto hethem hin jot bangin. Heijam git tabang chun kilahna nei hin neipi un. Na lim na mel nei kilahpi un ti le la nei kilang pouvin. Ahin tua challenge kahin bol ding ahin. Na bol thei nau, na ji nei nau. Tua heijam sap git hitalou va. Ipi hi pen hitam na bol thei nau, lim le mel la kilang, nei kilahpi thei leu kati le, lim le mel kilang te. Nei kit pou, nei kilahpi kit pouvin. Tua na bol thei pen u, thil ipi um tam. Nei hin vetsah diuvin, tepna sang pen kahin bol uve. Behseh vang, na guys, chola tabang lampi ho phut ding, lampi umlou phut ding kiti chu thunom ni poi. Kenga. Lampi hi masanga bagan chu nei thu in tua adon dawa kona hi arong mei te hen. Ama kinei mong mong e amun uva vet ding. Tua kinei tau le masanga chu. Ta behseh lou mai thei jong tin. Vagi a pa them them um le kilom hi. Nang jing in aveu ti. 1920 horror kithona film ho bang ni. Nasam mong mong e khao gui sa. Ami vang Jesu mina ima, keima vang imacha neilo theilou diu hi a. Hilai gam a. A bagan nei te chu ga ti ding chu ve ta. Na tahsan lou mai thei hi a, che na ve ve leu chun mu. Bagan kuva keh kiphut ho ahi na mu u che. Ipi jeh a kuva ta kiphut na. Hampa hi che khu le luna tabang a hi ju gam thil kisu ham ti chu tua kiche ahitan. Che kuva keh kiphut ahi. Ihing thet don thet ding na. Kuva keh phanom ahin. Chigit jeh a amaho hi avatna sutheng a che seh leu mi lhep jeh a kilhep keu gu hilou amaho hin tahsa hung dammo na. Mangsetna jong anei jing jeh uvin hijeh a hi adon da u tai. Athil phu ho jong khan a khang nom den chu a kivat ho le. Hiche chan hi kuva ahin phah le. Hampa ho hi ga ve u te. Dungkhoh khup chung langa hampa um ho hi. Nou mong hi a na kicheh nau khat. Hello le jat chom cheh nin sempeh un lang. Chan tun vang challenge kahin bol nom chu hi ahile, hilai Rongmei te bagan sunga um te, si te niu ham, ahilouva hile, Nelhao te niu ham, ahilouva hile, thil dang dang bol theina nei te mu thei louva, lhagao a lang te nahiu ham, ahilouva hile, lhadam nahi ham ipi hile, na kicheh nau khat photchetna, hetnomna, tuchun, hichan hin bol nau sunga jat chom cheh nahin vetsah uvin, heijam sah nahin bol jing uvin. Ahin tuhin ken kahin challenge nom pen chu, heijam sap hitalouva, hiche kamasang tah a thing hi, thingbah hi nahin hol ling diuvin, tepna sang pen kahin bol e. Hello le, khilai hin shadow tabang lim le mel kilahna nahin neipeh diuvin kahin tem uve. Ole, umlou ngap ma nahiu ham, challenge kahin bol mong phat nin la thil nahin bol kit pouvin. Guys, amun hi nasa tho ahi. Chuve jeng uvo. Chipi keh nati uvem nahon, keihon kuva keh kati uvin. Hiche ye hai, tamul ka ghas hai. इस जगह पे ये बागान है, रोंगमी का बागान था, फिर भी इन मालिक ने कितना साल हो गया, करना पाए था, फिर भी करने नहीं सका, नहीं सकता था। क्या बात से? इस पे आत्मा हुआ ना, भूत हुआ ना, जिसका हवा सुनते ही बोल के तो इन लोगों को करना नहीं सकता है। कितना साल हो गया ये कौवा का चाला भी इतना, कितना साल हो गया, देख लो आप लोग भी। और ऊपर उठ नहीं सकता है, आगे बढ़ नहीं सकता है, क्योंकि ये जबरा बहुत ही है बोल के ये मालिक ने छोड़ दिया। फिर भी इनको, इन लोगों ने क्यों छोड़ा था? उन लोगों ने, Kithing den ni ngalai to. Heti lai, lai, lai. Chu, anoi vet ding in imacha la um pon. Guys, vacha, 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 vacha. Namu em chi. Den mo mo le te guys. Vacha chu kamat lou de kalungset. Sa ne thei in. Ave jeng vacha. Python sazu te hi kihot li jing bang bang mai. Kiche tan hung bol kit te mo von. Hilai. Lang hung ging kit ni guys. Guys, pi le vacha chu ka mat ni khat ni o. Torch light ka tun di hin. Phone ka tun di hin. Kichol tan vacha hi. Hi, aleng go tai. Ka mat di, ka mat go di. Ka mat go di. Ka mat di. Nasa mama lai vacha ka man doh jou tapon. Mat ji jong la um pon. Mat ding jong la ka lungset kit in, hia chu ka don da ahi o. Hilai a Rongmei te bagan lei a mu thei lou a hi a leng te. Ni um chu kiche mong mong jeng tan. Hello le vacha lim hin pu nei kilah pi uvin. Vacha mat ding kiti jong le ka man thei di kit pon. Ahin la lung la ka lungset kit in. Hia chu mat jong ka mat kit lou hin vacha jong chu. Ami vang keima imacha nei lou lou diuvin tepna jong sang tah ka nei e. Si hi hilai hilai veu te guys. Thil leng le leng va veu te. Gip nei tu mong mong na. Bagan hoi ve u ku vo. Chi hi hi. Sat um thu vang hi ve iti ba. Hicho git hitabang thil u lan a chu iti ba mau hon thil ji tabang bagan hi suhtheng jou tu ham na. Chi hi ve lang kova keh hi um jing ahi. Kova khan ji um tapoi. Thingphung hi dung ni dung thum in dung ka chung lang ahin cho hi ve leo. Challenge ken bol in, ami la challenge ken bol na vacha. Hey. Hello guys. Mu thei vem ko. Ipi ta nai. To den ni. Phung vel ve ti mo mu che phung. Lai to. Chi. Chi dam ni. Ti, chi, chi, chi. Chi ya, chi phung. Hey, hey, nasa mong mong guys. Hey, hey, na mu thei vem. Hen, hen, no. Ka ten. Chi a phung hi ni tabang behseh thil vang bol pou ti o. Na bol uva hi jong le va, mi vang keima vang imacha nei lo thei lou diu hi Jesu mina. Ima na mu uvem guys, a phung ong ve uvem, imacha kimu poi. Phung ve la jong. A um kichi e ti vang chu kichi mong mong ta hi jia hi. Bagan lei sung kova keh hi tabanga. Phung hoi keh nom hing nom a. Ana bol thei talou. Koi tabang a cha nom nom jong leu a neite comment section a nin sei uva. Na kihoupi thei ve Rongmei ho hi. Hiche jong chu bagan kuva keh. Kuva keh in vat lou, i thei talou, vat thei talou chu aphung. Kuva a kon in ga ve le keh a kon hon. Ale alang he. Gampi la suh tai, gamgil. Ana e o, genthei tah gam hi la thil hetna thu ahi. Hei. Thei ma, ma la sil mai mong pan. Nisa bem. Lai mong mong. Tum bit um la. Hei. Nasa mong mong hi, guys. Hiche lai phung bou chu hi. Thil ibol nau chu aphung vel a phung hi. Hei, ka keng o e. Ni o sa u tabang ni ngai o vang. Ni o sa ong leu chun keima vang Jesu Christa tahsan kahi jeh in na imacha vang kalung deu poi. Ami vang nangho suboi le thang ho, sutang tom dinga hung kahi pon. Hei ha, guys, ve ti mo aphung khu ima namu thei uvem, ima namu uvem. Aphung a imacha i ding um pon. Challenge kabol ding hiche hi. 1, 2, 3, 10 vei kasim ding. 10 ka eihin bolpeh uva hile hilai gam a hi aum mong mong e ti chu akichehna bana kicheh cheh jong hintin. Tinga hile. Ami vang challenge kahin bol mana nanghon jong keima vang imacha nei suboi lou diuvin nong tepna kahin nei e. Keima nangho suboi a hung kahi pon, nangho na um lou pau. Agam neite seidan a hi. Thil kicheh mong mong hitabang thil dinmun um jeh a bagan kabol thei lou tai, ka thil keh phu ho jong ana e. 10000 val kaphu hi kuva keh tiu hilai gam a. Anat dan chu 10000 val kuva keh kiphut chu. Boldoh thei lou a um gamla suh chi ve leu chun. Chi. Ei kihisah ong le ana mong mong ahi. Ahinla tuhin, keiman jong na um u kichi chu kichi chu hetchenna jong kanei mong mong jeng tan keima a dingin. Hinla la viewers, ka family members, YouTube subscriber ho, family hon atahsan thei, kichi mong mong hi theina dingin, hiche aphung noi, aphung dom tah hi. Keima jong um kahi in, hiche thingphung neokhat kilahna nasa mong mong hin nei jing pau chu. Tuhin ajona pen dingin, 1, 2, 3, 10 chan kahin sim ding. Ol tah. Kasim 10 ka, 10 chan kasim kah a nahin bol leu, aum mong mong a nahi diu. 10 chan kasim jou nunga nahin bol leu, aum lou a. Tina nei kicheh nau khat hin ti. Na um u, na um lou u ti pa kichehna dingin. 1, 2, 3 kahin sim ding, 10 kah a kilahna nahin nei diu, tua nahin bol tabang a chu. Namu thei leu ve jeng uvo, thil. Lim le mel kilahna thei jong le lai, ba ho lai nong nei topi un lang, ami vang, keima vang imacha nei suboi lou diu. Ale pan ngal u tin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, thokang vang nasa mong mong. 10. 10 chan kahin sim tan. Ale, na um lou ngam ham? Tension a la kilah na nei pon, hichan chu la git ila gao ijakai thil jat chom cheh nei vetsah uvin. Ahin tua hi. Hey. Hello. Ve ti mo guys. Na bol thei chan bol te mo. Ami vang keima vang ima neilo thei lou diu hi. Ahin na bol theina, na je neina, hitabang thil nahin bol jing pa hi. Itiba agam nei kicha lou ding ham na. Hitabanga thil hi nahin bol hi dih na kisah hinam? Na um pa chu kichen tah kahe tauvin tuhin. Na kichehna bana hin bol jom jing te mo tuhin. Hin bol kit te mo khatvei. Na um, na um lou kicheh pa hi ahile hin bol kit te mo. Challenge kin bol e. Ami vang Jesu mina keima ima neilo thei lou ding hi. Nangma hitabanga agam nei mi genthei tah min bagan kibol a, nangma na suboi jing chu mu thei lou hi lhagao a lang. Hin bol kit te mo. Mo la hin bol kit pon. Tua teng le Jesu mina thulhahna kanei ding hi o. Teng le anei te hin, tukum sunga hi kakivat in ti hi kahin sei ding hin, akivat uva ahile, avat nikho uva thil git ja uvem ja hih uvem pa hung chu. Abana thil hin bol kit diu hi. Hei. Hi ve himhim ti mo, ipi hi mu diu me thil dang. Kihot. Masa mong mong hi gam hi ve himhim ti mo. Hei ha. Chi aphung hi aphung chu chi chi. Na thanei nau nasa mong mong in ti jong kicheh kahe tan. Tun, keima jong, in lam kile ding kahi tan. Mun gamla tah a kona kei jong hung kalsong kahi in. Hikum lai, Rongmei te gam bagan nei ten, eina thulhah bang u le, ana thusei bang uvin thil jouse nahin bol cheh un. Ahin, leiset a mihem, Pathen in ulsakai a tong le tham a kivah dinga nasemna, nanghon nasuboi jing pau, tuni nikho a kona tutu a pat na hi, hitabang thil ho, nahin bol talou diuvin Jesu minin, thulhanna le thutepna kahin nei uve. Tenga le hikum lai hi, keima jong, hilai a kona in jon ding kahi tan, tun pung 12, pung 1 ahi kit tan. In kajotna kache hilai kakal lhah, kal khat kalbi kasei a kona, tu le tonsot geiya, kakhonung hin jui thei lou dingin jong tepna Jesu minin kahin nei je. Ateng le, hiche hi a next a amaho agam neite hi kahin vatsah ding ahin, amaho hin ahin vat diu, abagan hin kisuhtheng diuva kahin thulhah ding ahi. Hiche a hi nangho jong Jesu mina ima nahin lo lou diuvin tepna sangpen kahin bol uve. Hichan chu tahen tuni nikho a dinga ikimanchah nau, ithilbol nau, viewer sopi u le nao, loi le pai, nu le pa, pi le pu cheng hon, hiche ka video, genthei tah le hahsa tah thil hin kisem, hin kiboipi ho hi, nanghon jong, neina vetpi uva ban uva, support neina bol uva, tenga le, tahsa a jong, kithokhomna thei thei a taona lama hon hin kithopi diuvin tepna kahin nei e. Jai Hind, Zogam Sihtui Channel. Nabonchauvin vetnom un lang mangpha.